Una entrevista del media con el legal counsel del Land Transportation and Regulatory or Franchising Regulatory Board or LTFRB, Attorney Jewel Amil Husin. Y hablaste kay hindi sila ta permiti man biyahe con aquellos mga van tinted, bien oscuro, bien grueso, tinted el deste mga windshield. Asegun con Amil Husin. Uno na mga requerimiento si taman apply na dila ahensya el un operator del van para que daste un public utility vehicle. Tapos este na inspeksyon, eh, hindi también sila ta permiti tinted el destos mga bentana. No. Mga vans with tinted cover private, they are colorum vehicles. So, ta espera pa kita instruction del ni di aton nuevo chairman para man enforce kita kunese. So we are waiting the instruction from the central office. Well, it's a joint operation, no, between LTO and LTFRB and at the same time LT aton city. But si hindi kami pwede sige because poko lang kami aki. So taman kuan pa kami. Na reaksyon Si del hindi publiko y del mga pasahero que tamunta mga van que bien oscuro kat adentro. No puede mirar si quien adentro y si cosa tapasa y si quien el mga pasahero. Akre, kahit tatoncha lang con el mga opisyales del LTFRB, el mga operador y driver del mga van y alegalmente ta tiene miedo el mga opisyales del LTFRB kuhihi con el mga dueño del van o con el driver que taliba mga van bien oscuro por causa bien negro el tinte del mga ventana.